Maymyo ka om lai in ah, 1960, sorry, 1993, 94 pawl hi diam. Maymyo pan a paito in ah, Monywa ka tun uh takteh, i Laika-te, Toyota Hilux te, tua mah i tua a tungdawn a kituang, a sungah kituang, ko ba van tawh kihi, ko mangte tuang. Mawtaw thum le li bang kipha in te, ko a kizom bel hi tuan lo, tua paito, paito, paito in ah. Mangngilh in a khua, tua tak tun takteh ci mai ning, palikte om ahih ciangin kikhawl den ci ni. Tua tungtang ah kei le Pa Suan, Mandalay Dynasty Hotel neipa ko a tuam khat ko maibuk lai in ah. Tua pen kei Maymyo ah om khin, Pa Suan pen bang hanga zin hiam, ko pen sum bawl a zin suak ding hi kha inteh, a zin to ding hi inteh. In kei a maibuk sungah tua amah tawh tukhawm. Tua le palikte i gate a tun tak ciang mawtaw pen li le nga mah kikhawl dimdiam in ah, a nungzuite tai saisai in ah, palikte kiang va pai a sum thu dia va lut uh in ah. A palikte a lamet zah uh a sum bangzah cih khat, amau lamet zah khat om hi ding ve, a hiang a, mawtaw nungzuite zong amau lamet zah na pia zo khol lo hi ding ve. Tua thu hong buai, hong buai, hong buai kit kit hi supsup khat hong om in ah. Tua le ko mawtaw ko tonna gei lian tak a ki-um in ka tun, ka omna uah a palikte zong om, tua takte mawtaw hawl, mawtaw nungzuite zong pawlkhat a om sung pan a khat in ah a rifle lei ngat in ah, lei tak a hong mek in ah, hong ging, kei tua zah sang thau a nai zaw a, a ging ka om khak nang ngei le ka khe bul lian tak a hong ging in. Tua le a palik sakhan mu i ci diam, tavuan mu pa a lunghim mawh hi dede, a sakhan pan a hong tai beng bang in hong pai. Bangci, bangci, bang thu mah hia cih tak ciang a palik note in ah tua bang hiam, mawtaw i hawl ciang a lamsuk khawng a brake kang in hi leng a seat phauh kici mah hia, ging in phok, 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 phok ci dia om thei ven maw. Tua dan hi ci a gen tak ciang kei zong om thei lo ve. Pa Pau cih dan le a gipha lo ka hiam, ahih kei leh a courageous hong ci ding maw, ahih kei leh gilo ci ding maw thei lo. Mi khempeuh hi tak a a ki-um li le sagih le giat bang pha, palik khat pan thau lo. Mawtaw tungah mi a dim a om, mawtaw li le nga om, kuamah pau ngam kikeu lo in ah. Ciang a, a dawngte na dawn ciang a, hih pen datsi a si phauh tua bang a ging mawkmawk in mawtaw hong khawl ciang ging hi. A ci uh ciang a, om thei lo ka hih ciang kei zong. Tua bang hi peuhmah kei hi tak a na palik no pau hi tak a ka khe mai tektek a, thau a lot hi ka cih ciang a. Heh cih tak a heh uh in, bang ci leh amau tua tawh hi leh bang ci leh a mawhna uh a peng thei ziau dia, a i ci suak dia tua hi na. A kei lah lungkim lo ka hih ciang. Hih pen bel datsi tawh mawtaw hawl tawh kisai hi zenzen kei, hi tak a ko a ki-um li lian hi mahmah ka khe bul lian a, a lot thau hi na. Ka cih ciang a, a sakhan mu a tavuan cia, tavuan mu pa lungkim lo hei. Hong hang phangphang tua le. Tua na min hong pia, na mat pongte hong la ci. Kei zong a tua tak ciang a, hi mai, ka mat, ka min tua, ka min tu, ka min hi hi na, ka mat pongte nambat hi na, na na cian ci o ci. Ciang a, bang ci ka hiam ci leh. Tua hi leh, nang min hong pia inla, na sei, nang i kupai nambat hong pia inla, dena ka khe bul a thau a lawnpa min le a kupai nambat hong pia in. Ka cih lian leh, aw sia, ni lum ho. Lau lua hi tai, bang ci leh, kici tai na. Hih ka khe bul a thau a lawn nading a khuan om lo hi. Palik i cih pen, no ye i cih pen, pitu, pitate i lungthung i dia om hi uh ci na. Bang hang a hi tak a buaina khat zong a om hi lo, ko mawtaw tawh hong pai na, hi tak a mawtaw hawlten gei hong thu a hong pai pen, hi tak a bang hang a lungthung i dia om hi napi uh cin, ko a kim a pam a omte i lauhuai nading bang hang ka gei ah thau lawn nei uam ciang ka gen leh, a tavuan mu pa pen lau mahmah, lau mahmah i ciang a hong thuk ing in, sia aw, tua hi leh, tua maisak bang a ci na hong hih samsak leh. Ciang ci ka ve, tua leh zing khawng tak teh no i tavuan pen lungthung i dia teh zing khawng tak ciang a, khayi te i lungthung i din tavuan na lau la. Khayi te lungthung a om laitakin a lau nading na hih nawn ding hi pen ngei nam lo hi. Cih tawh kivai kha. A cih nopna in ah, upadi i cih pen, dena Tedim a i upapa, a kimanpa tawh kong gen to takteh, leitungah upadi i cih pen khat in deih, khat in deih lo. Malaysia ten Khasum kikim a san ding deih lo kha ding, a hiang ei in nuam mahmah ding. Kha khat thu in ah, Kawlgam pan hong pai Zomite hi takah kuaman man thei lo ding ci-in upadi kibawl leh ei mi nuam mahmah ding, pawlkhatte nuam lo ding. Ka cihnopna in upadi i cih pen bangbang upadi a kibawl phial zongin ah, tua upadi i zuih leh tua upadi pen ei a dingin ah bang, law of liberty, suahtakna thukham hong hi ding. A hiangin ah thukham a om khatpeuh pen sia hi pha ci nai kei ni, ama munmun ah na zuih kei leh nang a dingin ah bang hi dia, sih, pawlkhatte dingin ah law of sin, sihna thukham na hi thei, ahih kei leh gimna thukham na hi thei. Bang bai zong tua thukham na palsat a leh nang a dingin ah siatna hi a, thukham a om khat na zuih leh nang a dingin suahtakna thukham hi ci hong gen nuam masa hi. Bang hang a dingin ah palik sakhan mu tavuan nei a, hi kisa mahmah hong pai in kei hong mat sawm phial mawk a, na mat bawngte na mat hong la in, na min hong pia in ci a, a hang sausau khat pa pen kiangah, tua leh nang min hong pia inla, na kupai nambat hong pia inla, den a ka khe bul a thaulawn pa min le kupai nambat hong pia in, ka cih ziau a dang ka gen peuhmah lo pen lau cih takah lau ta. Cihnopna in ah na gamtatna khempeuh ah upadi tawh kituakin na gamtat leh nang a dingin ah suahtakna hi a, na sepna na bawlnate ah upadi tawh a kilehbulhin na gamtat leh nang a dingin ah lauhuai. Den a hong kamtam lai hen la hong buaisak lai leh ken ci kai ve. A kisap a leh tei a yung a zong kimu ni, ka min tua hi, tua hi, nang zong na min hong pia in, tua a kisap leh kimu ding hiam ka cih ciangin lunghimawh in. Bang ci leh zum a kimu leng hong zo lo ding ciangin. Bang ci amau hi khayi lete i buaina dia tua mun taka thautang a lotna ding upadi om ngiat lo ahih ciangin. Tua hi-in ah i nuntakna peuhpeuh ah upadi tawh i nuntak a leh ei a dingin ah suahtakna lung. Upadi i cih pen, thukham i cih pen i nuntakpih a leh ei a dingin ah ei hong kem hong cing thukham hi a, a hiang i palsat nak leh ei a dingin ah lauhuai hi. Tun khuasung i pai tak ciangin ahih kei leh operasi ci se hi ve cin maw, no, i lakah te operasi cih khawng na lau mahmah na pen bang hang? Ei lawful a om lo i hih man ahi ve. Tua pen kong mawhsak hi tuan lo. Leitungah ka cih nopna upadi tawh i kituak a i om kei leh i lau loh phang mai ve. Kawlgam ah i om lai khawng in zong khual ka zinzin lai ua, tuni genna khat bang a zong uniform khat a silh mu peuh lang lau hong ci. Motor bus driver U8 te ci se uh a, U8 te a hawlte puan uniform in tuate nangawn ka lau a ci Zomi om ci ven maw. Cih nopna in ah ei i man loh te kilau hi lai ve. Man leng i lau na ding hang om lo hi. Ina, kong gen instant tungtang ina ka makpa bangin mungno hoih mahmah hi, nangawn kei le cin kuamah pau ngam kideuh lo hi na. Bang ci ta, hangsan hong sa mahmah hi cin. I hangsan man hi lo zen. Upadi i nuntakna, upadi i theih kun, upadi bang i nuntakna le i lau na ding om lo. A hiang i lau lai teng upadi tawh i kipelh kei lai teng upadi hong man, hong mat takte ei ding lauhuai. Tua ciang i nuntakna upadi banga i nuntak le ei a hampha. Dena i lai tuna, makaipa nong Lai Siangtho simna Josiah in ah a pu a pa David i, David mah bangin ah Pasian thukham kiptakin len hi. Tua manin ah amah in Pasian lungdamsak hi ci-in hong sim hi ven maw. Topa Pasian i thukham hoihtaka i zuih a le Pasian lungdam. I omna peuhpeuh kipawlna ZAM kipawlna a om member khempeuh ZAM rule na zuih uh a le tua ZAM rule in no hong man ngei lo ding a hiang. No ZAM rule in suahtakna hong pia ding. ZIM koi, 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 koi. Pasian pawlpi sungah, SDA pawlpi sungah na om lai teng SDA pawlpi ngeina pen na nuntak le tua in buaina hong pia ngei lo ding a, SDA pawlpi ngeina pen na om a le tua in nang suahtakna hong pia ding. Pasian thukham sungah nuntakna man tawh na nuntakna a le tua in nang suahtakna hong pia ding a, gimna hong pia ngei lo ding. Josiah a neu lai in ah kum 8 bek hi. Hi tek cia khawng Lunpi nang kum 8 val deuh ta maw? Tua nuai hi lai ni kumpi a suah in ah nang kum bangzah? 11, kum 3 dok leng kum 8. Lunpi nuai ah Josiah kumpipa pen kumpi a suah in hih Lunpi nuai kum 3 dok leng tua gual kilkial bek ah kumpi a sem ahi ve. Tua kumpi a sep zawh kum 8, cihnopna in kum 16 tangval nai lo, picing a kituat nai lo, kum 16 a phak tak ciangin ci ahi ve maw? Kumpi nihna a lian 22 a neu 22 le 23 sung na sim sung lo cin. Josiah kumpipa pen kum 8 a phakin kumpi hong mang a, amah zawh kum 8 a cin tak ciangin ah Pasian kiangah nakpi takin thu ngenin, tua tak ciangin ah ama i lai-atpa kiangah sawl in ah, hih biakinn mai-a sum kidongte khempeuh, tua sum kidongte khempeuh pen Pasian biakinn puah nadingin ah kizang hen ci-in va gen in ci-in ah a lai-atpa a sawl takteh, tua lai-atpa zong a sawl mah bangin ah va pai. A va pai takteh tua a va paina ah, makaipan, biakinn sungah makaipan bang na ci hiam cih leh, ken Pasian thukham, Pasian thupiak, thupiak bu, the book of the law, thukham bu, tua sungah a cih nopna bang hi hiam? Genesis to Moses, tua laibu nga teng khawng a ci nuam hi kha thei ve. Pasian thukham laibu mu ing ci hi ve. Josiah kum 16 i a meng tawh tua court secretary pa Sefah pen va pai in ah, hih sum a kingah khempeuh pen Pasian biakinn puah nadingin kizang ding hi ci-a a sawlna, a va paina ah, tua bek tawh a meng a piak bangin ah tua khempeuh kizang mah ding hi ci a meng, thu lah hong lut kik bek tham lo in ah, tua lai-a a na om siampipa in bang mu hiam cih leh, Topa i thupiak bute ka mu hi, bang ci ding ka hiam ci-in a gen takteh, tua a sawltakpa pen in tua laibu hong ciahpih kik in, kumpipa Josiah kum 16 bek a pha naupang a hiang kumpi ahi veve pa kiangah hong puak takteh, tua lai hong puakpa pen tua Pasian thubu, Pasian Lai Siangtho bu simsak in, a simsak takteh a lungsim sukha lua ahih manin, aw, ei Israel-te pen, ei Judah mite pen hih zahta haksatna le bawlsiatna i thuak, nenniamna i thuak pen Topa thuman thutak i zuih loh man, i biakinn sungah, i huang sungah, amau tua hun lai-a biakpiakna siang a kim a pam ah numei kizuakte, bang hiam cih leh tua hun ah Asherah a kici pasian mah pen, den a nusian i ci mawk, a numei pasian uh cin, numei cin a biak pasian cin a ri teh, a numei nusian uh cin i mate, a nusian uh biaknate a, a kizang mawhna, khialhna, numei vai a buaina cihte khawng, tua takteh Baal pasian biakna cih khawng, tuamtuam, tua hun lai, khanglui lai pek a Solomon hun a kipan hong koihte uh biakinn a om lai mawk ahih ciangin, tua thute a simkhak takteh, hih teng hang hi zen ta a maw, ei teng, Israel mite hih zahta i thuaksiatna cih hong muh takteh, Josiah kumpipa in ah sawl in ah, a lai-atpipa kiangah thu gen kik leuleu in ah, hoih taka bangci le kikhelna, Pasian i deihna banga nuntakna neih nading uh hanthotna hong gen ahi ve. Hih sungah en suk pak leng bang gen hiam cih leh, hih King Josiah in ah tua laite a sim tak ciang a lungsim sukha lua mahmah ahih ciangin ah a puan teng val kekin a nuai-a bangin Hilkiah siampipa kiangah gen hi ci-in ah, a genna, va pai unla ci ahi ve. Naupang kum 16 in ah, va pai unla Pasian va dong un. Bang hang hiam cih leh Judah mite khempeuh tunga hong kihilhna laibu, hih thu tawh kisai pen in Pasian kiangah va dong un. Pasian i deihna bang hiam? Topa in ah i pu i pate tungah na heh in na khasia hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih thu tawh kisai in i sep ding, i bawl dingte i sep kul hi ci-in gen ahi. Hih a Mang lai in hong sim suk pak leng, "Go and consult the Lord for me and for all the people of Judah about the teachings of this book." Hih laibu sungah a kigelh thute khempeuh tawh kisai in Topa Pasian kiangah va pai unla, va dong dih un. "The Lord is angry with us because our ancestors have not done what this book says must be done." Bang hang hiam cih leh, Topa Pasian pen eite tungah heh khin ta hi. Bang hang hiam cih leh i pu i pate in hih laibu sungah kigen sep dia kibawl, sep dia hong sawlte bawl lo ahih manin i pu i pate tungah heh in ei zong tuni ciang dong hih a thuaksiat hi hang, thuaksiatna a thuak hi hang ci-a a gen takteh, va dong un a cih takteh kua kiang dong hiam cih leh kamsang numei Huldah a kici nu kiangah va pai in ah, tua nu in ah bang hanga hih siatna teng tung hiam, bang siatna hong tung lai diam cih teng hong gen suk ci ni a tomin. Tua hi in ah a tawpna takteh hih Josiah kumpipa kum 16 naupang no bek hi lel, naupang no bek hi lel napi in ah, amah in ah Pasian thukham, Pasian thupiak, Pasian deihna tawh nungta ahih manin kum 16 naupang no bek ahih zenzen hangin hangsan takin ah pianthakna, hi takah revival and reformation a cih. Kum 16 bek hi napi-in ah revival and reformation hong pan ngam ahi ve. Tun tuat leng ei khanghamte zong thuman thutakah kalsuan lo hi leng pen i sep ding zong kisem ngam lo ding. Ahi hang naupang hi hangin ah amah man taka Pasian deihna bangin kalsuan ahih manin ah ama mah kum 16 bek hi in ah, ahi hang a mai-ah ulian tampi, mipil tampi om hi napi-in ama cih bangbang kimang ahi ve. Tunin tuat leng zong a nial nuam tampi om kha ding ve. Ahi hang kuamah na nial kikeuh lo ahi ve. Bang hang? Pasian ama tawh om khawm. Ka cihnopna in ute naute, Pasian thukham thei in, Pasian thupiak thei in, i sep a man ahih nak leh naupang no kum 16 in a gambup a thu a piak khempeuh gambup in zui ahih leh eite zong Topa mai-ah diktakin nungta in, Pasian thukham tawh kituakin nungta in, i pawlpi thukham tawh kituakin nungta in, mimal i cidamna dia Pasian hong deihsak nuntakna ding ngeina tawh nek le dawn ne in, kalsuan in nisimin piang hi leng i lau ding khat zong lo, Topa in hong gualzawhpih ding hi cih thu hong gen nuam hi. Tua in ah hih kum 16 a pha in a order takte bangte hong piang? Biakinn sungah Baal pasian biakna ding a kikoih van khempeuh hi ta leh, biakpiakna mualdawn hi ta leh, simsuk leng tam lo hi takte, gensuk nawn kei in, na sim kik le cin, hih kum 16 naupang no khat in pianthakna, revival and reformation a bawl pen nasia mahmah hi ve. Ama pian ma Solomon in ama zi Pasian um lo mite a lakna pana a zite dia a bawlsak biakinn huang sung khawngah a koih pasian tuamtuam le na lamdang, na tuamtuam a ningningte khat khit khat suzan in, balzan in, susia in ah pianthakna bawl takte leitung mite i ngaihsutna hi leh a nang nuam, a do nuam, hih zahta nangma kumpi tampi in sem khin a, hih ci banga kibawl khin a, sawtna takte Pasian thu um khol lo, tua bang milim bia zong na tam mahmah khin ahih teh a nang, a langpan, a nawngkaisak om le kilawm napi-in hih mun takah Josiah pen Pasian tawh kalsuan ahih manin, naupang no ahih manin, ahi zenzen hangin ah, a gen mah pen naupang no hi napi Pasian mai-ah, Pasian lungkimsakin Pasian i thupiak bangin nungta ahih manin ah, kuamah in na nawngkaisak het loin pianthakna a bawl, Israel gam sungah pianthakna a bawl pen ama kumpi sep sung kum 30 val sung nuamtakin a gam sung pen dai in, gamdangte zong nawngkaisak loin ki-itna tawh kidimin nuam mahmah hi ci. Ute naute, tuni a kong vaikhak nop ah naupang i hi hang Pasian tawh kikop in, Pasian ngeina, Pasian hong thupiak ngeina bang i kalsuan nak leh kuamah in ei hong nawngkaisak zo lo ding a, tua takte Topa deihna bang i nuntakna le, nuntak nak leh Topa in hong gualzawhpih ding hi. Leitungah hong nawngkaisak nuamte zong Topa in ei gualzawhna hong pia teitei ding hi. Tua ahih manin ah hih takah tuni AY khangnote kiang kong hanthawn nopna ah, kum 8 a pha naupang no khat Topa zahtakin a pu David i mah bangin thukhamte hoihtakin zui in ah Topa lungdamsak thei leh, no zong tua mah bangin naupang na hi uh a, nungak, tangval na hi phial zong, tua takte ei kuamah papi putek i phial zongin ah, i vekpi in Topa deihna bangin nungta in, Pasian hong sawlna bang Lai Siangtho bangin nungta hi leh i lau ding khat zong om lo a, Topa in hong ompih peuh leh i zawh lah ding khat zong om lo ding hi. Tua ahih manin ah tu-in ah hih tak hamsatna phu in na om laitak un zong Topa na muan nak uh leh Topa in a lamdang in ah hong panpih ding hi. Thu na nget uh leh na theih loh kal un Topa in lam hong honsak ding hi. No thatang in na hanciam uh leh bel na lunghihmawh ni uh tampi om ding. Ahi hang Topa a piang bangbang nang khut sung hi ta hen. Ahi hang kei hih theih tawpin na thuman zui ing. Kei hih theih tawpin na Lai Siangtho tawh kituakin nungta ing. Topa nang a dingin zong nungta nuam ing. Tha hong pia inla, nang a dingin nungta nuam ka hih manin ka masuan tua ka geelna khempeuh Topa hong gualzawhpih in, hong makaih in ci leng, Topa in a lamdangin na theih loh kal un, na ihmut kal un, ahih kei leh na lamet loh hun mah zong Topa in hong zawhpih hi. Tua ahih manin ute naute, kum 8 a pha Josiah kumpipa naupang nopa etteh in, kum 16 a phak, kumpi a suah zawh kum 8 a phakna ah pianthakna a bawl kumpipa bangin Topa muangin thuman takin nungta un la, Topa a lungdamsak u le nau sanggamte, nungak tangvalte na hi ciat ta un cih tuni in hong vaikhak nuam ing. Topa in thupha pia ciat ta hen. Amen.